Herkese merhaba. Ben dikiş sınıfı Sibel hocanız. Bu benim ilk YouTube videom. Sizlerle paylaşmak üzere olduğum. İnşallah paylaşırım. İzliyorsanız paylaşmışım demektir zaten. Birkaç deneme çekimi yaptım. Birkaç konu belirledim aslında. Çok heyecanlıyım. Yıllardır YouTube izleyicisiyim. Birçok YouTuber'ı binlerce kez izlemişimdir ve kaç tane acaba bu benim ilk YouTube videom diye söyleyenle karşılaşmışımdır bilmiyorum ama ne kadar heyecanlandıklarını şu an anlayabiliyorum. 25 yıllık öğretmenim. 25 yıllık meslek hayatım boyunca topluluk önünde sayısız kez konuştum. Sayısız kez kameralara ders anlattım ama bu şekilde gerçekten çok heyecan vericiymiş. Onu anlamış bulunuyorum. İlk işin günahı olmaz. İlk çekimin günahı hiç olmaz. Benim samimiyetime inandığınızı biliyorum, güvendiğinizi biliyorum. Ben zaten size çok inanıyorum, çok güveniyorum. Bunu kalpten söylüyorum. Aslında niye böyle bir şeye karar verdim? Hem tanışmak istiyorum, hem sorularınızı çok birikiyor. Yani çok mesaj alıyorum, çok yorumlara sorular geliyor. O sorularla ilgili birkaç açıklama yapacağım. Şu an hiç bilmiyorum arka planım nasıl gözüküyor, ön planda ben nasıl gözüküyorum. Çok fazla da uzatmak istemiyorum açıkçası. Biliyorsunuz benim genel özelliğim uzatmaktır. Kestirmeden gidelim. İlk önce bu videoyu niye çekmek istedim? Ben Instagram hesabımı Eylül ayında, yani bu Eylül ayında kaç ay olmuş? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. 6 ay önce açtım. Nasıl açtığımı, neler yapmak istediğimi, sonra hesap kendini nereye götürdüğünü, aslında beni de peşinden sürükleyip nerelere götürdüğünü, onları anlatacağım size. Çünkü gerçekten eğer ben bu işi yaptıysam bu işi yapamayacak bir Allah'ın kulu yoktur. Yıllardır Instagram kullanıyorum. Bir kişisel hesabım vardı. Tam 7 yıllık bir hesaptı ve oğlumun küçüklük fotoğrafları, benim işte 7 yıl önceki hallerim benim günlüğüm gibiydi. Her gün orada bir fotoğraf, bir story mutlaka paylaşırdım ve orayı günlük gibi kullanırdım. Sonra geçtiğimiz yazın başında ne olduğunu anlamadığım bir şekilde Instagram hesabım kapatıldı. Orada hiç dikişle ilgili, alanımla ilgili hiçbir şey paylaşmıyordum açıkçası. Sadece özel yaşamla ilgili şeyler paylaşıyordum. Ve çok gizli bir hesaptı. Yani sadece takipçilerime, tanıdıklarımı ekliyordum. Sadece akrabalarımı ekliyordum. Beni hiç kimsenin görmesini istemiyordum. Gizliliğe ve mahremiyete son derece önem veriyordum. Çünkü bir içerik üretici hesabı değildi, bir işletme hesabı değildi. Sadece günlük yaşantımı kendim içinde paylaştığım bir hesaptı. Sonra hesabımı Instagram kapattı. Niye kapattığını inanın hiç bilmiyorum. Defalarca yazdım, defalarca mail attım, defalarca dilekçe yazdım, kimliğimi gönderdim. Sürekli bana şunu diyordu: bir başkasını taklit ediyor musun? Kimi taklit edebilirim ki yani? Bütün fotoğraflar kendime ait. Bir tane bile fake hiçbir şey paylaşmamışım. Neyse, çok üzüldüm. Öyle böyle değil, çok üzüldüm hesabımın kapatılmasına ve hiçbir şey yapmadım. Yani yeni bir hesap açmadım kendime. Yaza doğru sonra tekrar tatile gittik. Yeğenim, işte kız kardeşim falan, Bozcaada'ya gitmiştik. Bozcaada'dayken çok güzel fotoğraflar çekiniyoruz. Yeğenimle ilk tatilim falan böyle. Tekrar bir paylaşma isteği. Bu sosyal medya böyle, biliyorsunuz. Sonra dedim ki zaman kaybetmeden ben bir hesap daha açayım. Bir hesap daha açtım. O da benim kişisel hesabımdı. Gerçekten aklımda alanımla ilgili hiçbir şey yapmak ve paylaşmak yoktu açıkçası. O hesap da kapandı arkadaşlar. Bilmiyorum nedenini. Orada gene gizli hesaptı. Çok az takipçim vardı. Zaten çok takipçim olması gibi bir kaygım da yoktu. İşte Almanya'da yaşayan akrabamdan haber alayım, o da benden haber alsın. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, kimin çocuğu ne kadar büyümüş, kim nerelerde ne yapmış gibi. Ama tabii birkaç tane dikiş sayfasını da takip ediyordum. Bu dikiş sınıfını açtıktan sonra da hatta ilk takip aldığım hesaplar da kendileri. İlerleyen videolarda inşallah bu konudan da bahsedeceğim size. Şimdi bilmiyorum ne kadar sıkıcı bir video oluyor. Yorumlar kısmına kalemim düştü elimden. Hemen şuradan başka bir yeşil kalem alayım kendime. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Sohbet videosu bu. Sohbet videosu.
İşte neyse, daha sonra öğretmenlik hayatımdan da bahsedeceğim size. Çünkü dönem dönem giyim öğretmenliğine, yani moda tasarım öğretmenliğine ara verdim. Yani öğretmenliğe ara vermedim ama değişik alanlarda, branşlarda derse girmem gerekti. Çalıştığım bölgelerde, yörelerde öğretmen eksiğinden dolayı işte zihinsel ve bedensel engelli öğrencilerle çalıştım bir süre. Bir süre devletin okuma yazma seferberliğinde okuma yazma bilmeyen kadınlara okuma yazma öğrettim. Çok keyifli bir dönemdi o da. Gerçekten bazen çok özlüyorum o günleri. Evet, kendi alanımı son derece seviyorum. Üretmeyi çok seviyorum ama insanın bazen hayatında değişiklik yapması da gerekiyormuş gerçekten. Neyse, bu Eylül ayında hem tayin olarak hem de yer değişikliği olarak şu anki çalıştığım kuruma atandım ve şimdiki öğrencilerimle, kursiyerlerimle çalışmaya başladım. Halk eğitimde çalışmaya da uzun süre ara vermiştim. Çünkü bir 15 yıl meslek lisesi geçmişim var. Meslek lisesinde liseli öğrencilerle de çalıştım. O da bambaşka bir duygu, bambaşka bir zevk. Şimdi onlar kocaman kocaman insanlar oldular. Belki de şimdi bu videomu görüp aa diye beni gördüklerine çok şaşıracaklardır. Çünkü halen dikiş dikmeyi ve dikiş sayfası olan öğrencilerimin olduğunu da biliyorum. Çok fazla yüzümü göstermiyordum biliyorsunuz. Ama bu bizim sosyal mecra yüz görmek istiyormuş. Bu da benim yüzüm. Şimdi evet, Eylül ayında kursum açıldı. 3 ayrı grupla açtık biz kursu. Kursiyerlerimi ben hiç tanımıyordum. Onlar beni hiç tanımıyorlardı. Güzel de bir atölyemiz var çok şükür. 4 tane düz dikiş makinamız var. 2 tane de overlock makinamız var. Alanda bize yetiyor biraz kalabalık olmamıza rağmen. Ki benim çalıştığım en iyi atölyelerden biri olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü çok zor şartlarda dikiş öğrettim. Yani bakın, bunu da hemen not alayım. Bununla ilgili de bir video çekebilirim ilerleyen zamanlarda. Şöyle gözlüğümü takacağım. Kaç dakikalık bir video olduğunu görmek istiyorum. 7 dakika olmuş ve ben gerçekten şu an ne anlattığımı bile bilmiyorum. Neyse, Eylül ayında derslerimiz başladı. Sıfırdan aldığım bir grup vardı. Giyim üretiminde temel işlemler kursu. Hiç daha önce dikiş dikmemiş, eline iğne almamış veya çok ufak tefek evdeki çocuklarının işte kendi evinin eksiğini gediğini yapabilen insanların sıfırdan aldığım kurstur ki kendisi en çok bu kursu severim. Çünkü bir kişinin elimde yetişmesini seviyorum. Yani biraz bir şeyler biliyorum ben deyip de gelene bir şeyler öğretmektense veya onun yanlışlarının üzerinde doğruyu eklemektense hiç bilmeyen birini sıfırdan anlatmak çok daha kolay, çok daha keyifli geliyor bana. Benim aksi gibi düşünen usta öğreticiler ve öğretmenler vardır mutlaka ama bana daha kolay geliyor. Giyim üretiminde temel işlemler kursunu açtığımızda işte ne ile başlıyoruz biz orada? Ölçü almayla başlıyoruz. Tel almayla başlıyoruz. Kumaşın eni, boyu, verevi, onları öğretiyoruz. Ben sürekli ders anlatırken kursiyerlerim şunu demeye başladılar bana. Ya hocam, bir dakika, biz bunu bir videoya alalım, daha sonra akılda kalıcı olsun, videoda olsun, video çekelim falan demeye başladılar. Tamam, o mantıklı geldi bana da. Sonra biz ilk videomuzu çektik sanıyorum, o da düz dikiş makinesine ip takmayla ilgili bir videoydu. Geçmiş videolarıma bakmam lazım. Ben makinenin başına oturdum. Öğrencilerin başında toplandılar falan. Beni çekmeye başladılar. Sadece ellerim gözüküyor tabii. Çektik ettik. Bana WhatsApp'tan gruba atıldı. Yani WhatsApp grubumuz var. Her grup için WhatsApp grubuna atıldı. Ben de öğretmenler odasına gittim. Oturdum. Oturduğum yerden videoyu izliyorum falan. Hoşuma gitti. Yani çok hoş oldu. Hiç daha önce yapmadığım bir şeydi. Atölyeye geri döndüğümde Senem Hanım, kulakları çınlasın. Dedim ki Senem Hanım, sen beni YouTuber'lar gibi çekmişsin. Ne kadar güzel çekmişsin. Dedi ya hocam, sen bize anlat, ben seni meşhur ederim. Den yola çıktı. Yani videolarımızı atölyede çektiğimiz ders videolarını WhatsApp gruplarımızda paylaşmaya başladık. Daha sonra bu WhatsApp gruplarımızı ve telefonlarımızı çok fazla doldurmaya, yoğunlaştırmaya başladı. Silseler silemiyorlar, ben kıyıp silemiyorum falan. Ne yapabiliriz diye düşündük. Yani çok fazla video oluyor. Daha sonra gene sanıyorum Senem Hanım'dan çıkmıştı bu fikir. Sayfamın isim şeyi olur, aynı zamanda isim annesi olur. Yani sayfanın kuruluş annesi olur gibi. Dedik ya hocam, siz en iyisi bir Instagram hesabı açın.
Bizim kursiyerleri de ekleyin oraya. Biz hani WhatsApp'a atmak yerine Instagram'a yüklersiniz. Biz de kendi Instagram hesabımızdan sizi takip ederiz. Dedim olabilir. Zaten şu an elimde hali hazırda bir Instagram hesabım da yok. Malum kapandı. Tamam dedim ve işte evdeyken ki yıllardır bana oğlum söyler. Oğlum der anne sana bir sayfa açalım. Anne sana YouTube'da bir sayfa açalım. Anne sana bir YouTube'da Instagram'da bir sayfa açalım. Sanki ben bunu gerçekten hiç yapamayacakmışım gibi geliyordu. Ama benim sayfamın açılış amacı derste işlediklerimizi kursiyerlerimle paylaşmaktı. Öyle başladı. İlk 10-12 takipçiyle başladık biz kendi kursiyerlerimle. İşte atıyoruz, çekiyoruz. Oradan şey yapıyoruz. WhatsApp'larımız rahatladı, telefonlarımız rahatladı falan. 12 takipçi, 13 takipçi. Sonra çok yakın bir iki arkadaşıma söyledim. Ben böyle bir dikiş sayfası açtım. Dediler ki niye YouTube'da açmıyorsun ki o zaman? YouTube kanalı da açabilirsin. Yok ya dedim yani benlik değil. Hala daha öyleymiş gibi geliyor aslında şu videoyu çekerken bile. Ama daha sonra nasıl neler değişti onları anlatacağım size. Oğlum açtı benim YouTube kanalımı da. Dedi anne açalım ne olacak yani Instagram'a attığım videoyu YouTube'a da atarsın. Sonradan tabii ben öğreniyorum ki Instagram için çekilen videolar ayrı, YouTube için çekilen videolar ayrı çekiliyormuş. Onu da 4-5 ay içerisinde öğrenmiş oldum ama zaten valla ben sizi çok seviyorum. Hiç benim videoyu eninden mi, boyundan mı, tersinden mi, yüzünden mi çektiğime bakmadan sadece çektiğim şeyin içeriğiyle alakadar oluyorsunuz. Çok fazla hata kusur arayan takipçim yok. Artık ben takipçim lafını da çok fazla sevmiyorum. Biz çünkü orada bir grup, bir aile olduk ve dikiş sayfaların çok ortak bir özelliği var. Çok güzel bir özelliği var. Bunun da dikiş sınıfı sayfamı açtıktan sonra öğrenmiş oldum. Bizler çok paylaşımcı insanlarız. Bildiğimiz bir şeyi eğer bir başkasına aktarmazsak orta yerimizden çatlıyoruz. Bu özelliğini de çok sevdim. Çok memnun oldum yani böyle bir sayfada olmak ve bu Instagram'da şu hesabımı açtıktan sonra tanıdığım insanlarla tanışmış olmaktan, onlarla bir şeyler paylaşıyor olmaktan, bir şeyler aktarıyor olmaktan son derece bahtiyarım. Neyse 15-20 takipçi, 30 takipçi derken gitgide sayfa bir şekilde büyüyor. Bu sırada da ben de tabii dikiş sayfalarını takip almaya başlıyorum. Bakıyorum nasıl video çekiyorlar, ne yapıyorlar ama video çekme konusunda son derece başarısızım. Belki de hala daha başarısızım yani bilmiyorum. Ondan sonra bir gün bir mesaj geldi bana. Dedi ki mesajdaki hala takipçiyiz kendisiyle sevgiler ona da. Biz dedi hanımlar arasında bir takip etkinliği yapıyoruz. Takipçi arttırma etkinliği gibi bir şey yapıyoruz. Buna katılmak ister misin dedi. Ben ömrümde ilk kez duymuşum böyle bir etkinlik zaten. Dedim ki belki de olabilir yani bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini bile bilmiyorum açıkçası. Var benim 10-15 takipçim zaten. 50 bile yoktum belki o sıralarda. Daha sonra ne olduysa o takip etkinliğine ben katılmadım. Yani ne yapılıyordu orada? Herkese takip etkinliğine katılan sayfaların hepsi DM'den yazılıyordu. O sayfaların hepsine takip almamız gerekiyordu. O sayfalar bizi takip alması gerekiyordu gibi ama birbirinden tamamen alakasız, tamamen çok farklı hesaplar bir arada aldık takibe. Hadi takipçimiz oldu 200 tane. Sonra ne yapacağız birbirimizi? Biri dikiş paylaşıyor, biri bahçesindeki otları paylaşıyor. Yani çok fazla birbirimizle alakalı olan bazıları kişisel hesaplar falan. Allah'ın sevgili kuluyum ki ben şimdi öyle bir etkinliğe katılmadım açıkçası. Daha sonra da gene birkaç sayfadan bana böyle mesajlar geldi. Hatırlamıyorum şimdi onlar hangi sayfalarda. Sizin takipçi sayınızı arttıralım mı? İşte bilmem kaç bin takipçiye ulaşmak ister misiniz? 10 liraya şu kadar takipçiniz, 500 liraya bu kadar takipçiniz olsun ister misiniz? Dedim yani ne gereği var zaten yani benim işte sağdan soldan kursiyerlerim ve birkaç arkadaşım takip ediyor. Böyle bir şeye gerek yok. Zaten ne anlatıyorum ki diye düşünüyorum o zaman da. Yani anlattıklarımı elbette ki çok değerli buluyorum ama öyle güzel videolar, öyle güzel şeyler izliyorum ki benimkiler yanından yöresinden geçmiyor açıkçası. Ben o zaman daha çok teorik bilgi de paylaşmaya falan gayret ediyorum ama şunu da anladım ki yani Instagram teorik bilgiyi pek sevmiyor.
Takipçiler ve insanlar teorik bilgiyi çok sevmiyor ama teorik bilgi olmadan pratik bilgi gelişmez hanımlar. Hanımlar diyorum bu arada çünkü benim yaklaşık olarak 38 bin 39 bin civarı takipçim var. Bu takipçilerimin %98'i kadın, %92'si erkek. O erkekler de genelde ya kumaş sayfaları, yani kumaş satan sayfalar, ya da kendi Instagram hesabı olmayan kadınların eşlerinin hesabından girdikleri sayfalar oluyor. Çok nadir, belki birkaç tane erkek takipçim vardır. O da meslek icabı yapıyordur. Ha, bu iyi midir, kötü müdür? Yani o yüzden söylemiyorum. Çünkü ağzım alışmış hep hanımlar, hanımlar demeye. Kurslarımda da bunu söylüyorum. Bana şey de diyorlar. Yani hanımlar mı? Yani sadece biz hanımlar mı seni seyrediyoruz? Evet, sadece beni hanımlar seyrediyor arkadaşlar. Erkekler ne yapsın yani bu sayfayı? O yüzden hanımlar diyorum. Birkaç tane de erkek beni izliyorsa beyler siz de kusura bakmayın lütfen. Hoş geldiniz diyelim size de. Ama o neyse, bir sabah uyandım ki şu etkinliklerden ve takipçi satın almaktan bahsediyorum. Bir sabah uyandım ki baktım ki benim tam 120 tane takipçim olmuş. Dedim aman ya Rabbim, 120 takipçi mi? 120 takipçi ne demek? Allah'ım, oğluma hemen uyuyordu oğlum. Dedim ki kalk kalk, benim 120 tane takipçim olmuş. Çok seviniyorum. Bakıyorum ortak takipçilerimize, ona buna, tanıdığım takipçiler değil. Ondan sonra bir yabancı hesaplar var. O dedim, yurt dışına benim ünüm yayılıyor yavaş yavaş falan. Dalga da geçiyorum kendimle. Fenomen olacağım ben. Neyse, yabancı takipçiler, Arapça yazılar, işte Arapça harfli kullanıcılar, sıfır takipçili hesaplar falan. Ama bu arada hiçbir takipçi etkinliğine ve takipçi satın alma şeyine katılmamışım. Bir de bir yandan da ne olduğunu bilmiyorum, yani ne yapıyorlar, yani nasıl oluyor anlayamıyorum. Her neyse, gitgide takipçi sayım artmaya başladı. Seviniyorum tabii ki, diyorum ki Allah, ben ne kadar güzel şeyler yapıyorum. İnsanlar duydu, geliyorlar falan. Çok özür dilerim, çok çok özür dilerim. Burayı belki kesebilirdim ama video kesmeyi ve birleştirmeyi de bilmiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de en kısa zamanda bir ders almayı düşünüyorum açıkçası. Yani şurada video biterse bittiği yerde tık bitecek ve YouTube o şekilde yüklenecek. Gitgide artmaya başladıktan sonra ben ekranda gözlüklerim parladığı için çıkartayım şöyle. Sosyal medya danışmanlarını izlemeye başladım, takip etmeye başladım. Bir şeyler söylüyordu bu insanlar, bir şeyler söylüyordu. Ne diyorlar? Çünkü evet, benim 7 yıllık bir Instagram hesabım vardı ama ben sadece dediğim gibi kendi Instagram, hiç umurumda değil yani kim gelmiş kim gitmiş, algoritma varmış, bir paylaşım saati varmış, ben umurumda bile değildi. Bir kafede otururken arkadaşlarımla çay içerken çok güzel çıkmışsam bir fotoğrafta tak diye onu atıyordum ve sadece benim akrabalarım, arkadaşlarım, eşim, dostum görüyordu. Çok da şey yapmıyordum ama şimdi bu dikiş sınıfı olunca işler biraz değişmiş gibi oldu. Her neyse, o sosyal medya hesapları, danışmaları diyordu ki bot hesaplar var, dikkat edin. Bot hesap mı? Bot hesap, ilk kez bunu da duyuyorum. Bot hesap ne demek? Meğer bu bana gelen bir sürü takipçiler aslında aktif olmayan ve benim hesabıma zarar veren sayfalarmış. Yani geliyor, takibi alıyor, orada sessiz sakin bir köşede duruyor, beğeni yapmıyor, işte yorum yazmıyor, kaydetmiyor, belki izlemiyor bile, orada öyle duruyor. Gerçek bile olmayabilir. Bu sefer öyle olduğu zaman da Instagram bizi spam olarak algılıyormuş. Bakın, gerçekten öğrenmenin sonu yok derken neler ben bu 6 ayda öğrendim. Instagram bizi spam olarak algılıyormuş. Ondan sonra da hesabımızın da aslında bir fake hesap olduğu algısı oluşuyormuş. Ne fake? Her şey gerçek yani. Ve bu arada da benim takipçilerim tıkır artmaya devam ediyor. Tabii sadece bot takipçi de gelmiyor yani. Yorumlar geliyor, kaydetler, beğeniler geliyor. İşte çok beğeniyoruz mesajları geliyor. Şunu da anlatır mısınız hocam falan. İki taraflı büyümeye başladım ve ben 1000 takipçi olunca müthiş sevindim. Müthiş sevindim ve ben bunu storylerimde böyle havai fişeklerle, çiçeklerle, kalplerle, müziklerle, çok da eğlenceli bir müzik bulmuştum. Kutladım. Yani teşekkür ettim takipçilerime.
Daha bir ay belki de olmamıştı, hatırlamıyorum. Dedim teşekkür ederim. Sizler sayesinde bu böyle oldu. Ben çok mutlu oldum. Teşvik edildim. Şevke geldim. Ben daha neler paylaşırım, neler yaparım. Koşturur giderim buradan dedim. Ben o story attıktan sonra birkaç kişiden, onlara da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Şişirme takipçilerle burada 2 günde sayfasını büyütenlerden değiliz biz. İşte biz zaten bize gelen takipçileri bile siliyoruz. Silmek gerekiyormuş. Bari gel bana söyle ki senin takipçilerin bot hesaplar birçoğu sana zarar veriyor. Sen aslında büyümüyorsun. Sayın artıyor, takipçi sayın, ama küçülüyorsun de. Ben olsam şimdi vallahi gördüğümde bakın bazı takipçilerime yapmışımdır. Yazmışımdır yani, bak böyle böyle diyorsun, sen şu an buna seviniyorsun ama böyle bir durum varmış, haberin olsun. Ben de çok sonradan öğrendim. Ayıp değil, günah değil yani. Bir yandan seviniyorum. 10.000 takipçi olduğumda da mesela çok sevinmiştim ben. Ama şuradan size büyük bir gönül rahatlığıyla yemin ederek söylüyorum ki bir tek takipçi satın almamışım. Bir tane bile takipçi etkinliğine katılmamışım. Bottur, moddur bilmiyorum ama birçoğu da gerçek takipçidir. Açıp sayfamdaki yorumlara, sorulara, hikaye izlenmelerime falan bakabilirsiniz. Bir gerçeğiz yani, onlar da gerçek. Sonra ben bunu öğrendiğimde, yani iyice bu olayı çözdüğümde 20.000 küsür ki takipçim vardı. Ben o 20.000 küsür takipçinin 20.000'ine bakıp da bu bot mudur değil midir acaba bot? Bazı kadın var, hiçbir şey paylaşmıyor Instagram sayfasında. Sadece hobi sayfalarını, dikiş sayfalarını, yemek sayfalarını, alışveriş sayfalarını takip etmek için o hesabı var. O da mı şimdi bot hesap yani? Bir bakıyorum bazen DM'den bir mesaj geliyor. Riga takımı etkinliği yaptığımda özellikle. Allah bin kere razı olsun. Çok dua aldım. Çok teşekkür aldım ki onlar beni çok uzun süre idare edecek şeyler yani, böyle moral açısından. İşte bir mesaj geliyordu. 0 takipçi, 0 takip edilen, profil resmi yok. Kadın diyor ki hocam Allah sizden razı olsun. Gerçekten ben bunu nereden alacağımı, ne işe yaradığını bile bilmiyordum. Görüyordum hani yapıyorlar böyle eğri cetvellerle bir şeyler. Sayenizde hem öğrendim hem buna sahip oldum. Şimdi bot hesap mı bu? Değil. Bana sorarsan değil yani. Bir tane hesabın 0 olması ama bot hesap olarak algılanıyormuş, ayrı konu. Neyse arkadaşlar, 6 ay oldu. Şu an tabii 34.000'den sonra bir böyle takipçilerimde bir durma, bir böyle yavaşlama, bir sakinleşme oldu ama o ara herkeste oldu. Biz hatta birkaç hesapla böyle kendi aramızda ne oluyor ya hiç ne oluyor yani, görünürlülüğümüz azaldı ama Instagram böyle bir herkesi bir böyle bir silkeledi, bıraktı. Sonra da dedim ki Sibel lütfen sen şu Eylül ayında ilk 15-20 takipçinin 120 olduğu zamanki amatör ruhunu lütfen kaybetme. O zamanki şevkini lütfen kaybetme. Ne yapıyorsun yani? Gelmezse gelmesin ki hiçbir zamanda, gerçekten söylüyorum, takipçi kaygım çok olmadı ama böyle sayı arttıkça bir de insan işi de çok artıyor. Yani bu bir sorumluluk. Hiçbir mesajı cevapsız bırakmam. Görmemişsem de mutlaka ona bir hafta mı geçmiş üzerinden dönerim, derim özür dilerim, görmemiştim. Yardım edebileceğim bir şeyse zaten yardım ediyorum. Söyleyeceğim, bildiğim bir şeyse zaten mutlaka cevap veriyorum. Hiçbir yorumu cevapsız bırakmam. Bırakmışsam gerçekten görmemişimdir. Affınıza sığınıyorum. Ama benim Instagram hikayem böyle oldu. YouTube hikayem de anlatılacak bir hikaye değil. YouTube'da çok fazla bir atraksiyonum yok açıkçası. Ama notlar aldım. Bu arada notlarıma bakayım. Ne yapmışım, neyi anlatacaktım da neyi anlatmamışım. Konuyu açıyor çünkü. Evet, takipçi satın almadım. Storylerden laf sokuldu. Storylerden laf sokulma kısmında çok şey oldum yani, böyle bir arada storylerimden de yazarım. Sapla samanı birbirine karıştırmayın. Beğenmeyen küçük olduğuna almasın gibi. Bilgimize güveniyoruz çok şükür. Eksiğimiz, gediğimiz varsa haşa Allah değiliz yani, hepimizin eksiği vardır. Şimdi yeni öğrenenlerin bildiği kadar bizlerin unuttukları var. Bir sürü öğretmenle de takipleşiyorum. Ben moda tasarımı alanında çalışan insanla da takipleşiyorum. Biliyorum onlar da aynı durumdalar. Hiç de şey değilim yani. Unuttuğumu bir daha öğrenirim. Allah ömür versin yeter ki.
Biraz da oğlumun bir eleştirisi var. Anne çok sinirleniyorsun. Lütfen biraz güler yüzlü ol ve sesini yumuşatarak konuşur musun? Bak bu konulardan konuşurken belki gene şöyle bir yükselivermişimdir, bilmiyorum. Gene bir sosyal medya danışmanının söylediği bir şey vardı. O da hoşuma gitti. Onlar da çok faydalı hesaplar, sayfalar. Vallahi ben çok seviyorum. Allah hepsinden razı olsun. Dedi ki takipçi sayınız arttıkça, yani sizi takip edenler, işte etkileşim verenler çoğaldıkça sizi sevenler de çoğalacaktır. Ama sizi sevenler çoğaldıkça doğal olarak, otomatik olarak sevmeyenler de olacaktır. Ama siz yüzünüzü sevenlere çevirin. Evet, bir kişinin bile kalbine dokunabiliyorsak, bir kişiye bile bir şey öğretebiliyorsak, ki ben gönül rahatlığıyla bunu yaptığımı düşünüyorum. Çünkü mesajlar ortada, yorumlar ortada. Bu bir övgü, kendini övme, kendini anlatma videosu da değil. Herkesin bu işi yapabileceğini anlatma videosudur. Bakın gene söylüyorum, videomun başında da söyledim. Ben dikiş sınıfı olarak, Sibel Hoca olarak 40 küsür yaşından sonra bu işi bu yerden alıp şuraya getirdiysem, bunu yapamayacak insan yoktur. Gerçekten yoktur. Her şey öğrenmeyle, araştırmayla ve biraz da şansla ilgili galiba. Ama ben güzel bir kalbe sahip olmaya da bağlıyorum açıkçası. İnsanları çok sevmeye de bağlıyorum. Aslında buradan birçok hesaba selam ve sevgi de göndermek istiyordum. Aklımdaydı ama şimdi birini söylersem birini söylemezsem diye gönül koyulsun istemiyorum. Ama onlar vallahi kendilerini biliyorlar. Çok güzel insanlarla tanıdım. Şimdi bu video Instagram hesabımın nasıl geliştiği ile ilgiliydi. Özet olarak şunu söyleyeyim. Asla takipçi satın almadım. Asla takip etkinliklerine katılmadım. Ama düzenli olarak gönderi paylaştım. Düzenli olarak Reels videosu paylaştım. Düzenli olarak story attım. Buna önem verdim. Her mesaja geri döndüm. Her yorumun altına cevap yazdım. Gittiğim sevdiğim hesapların derken sevmediğim hesap da aslında yok ama yani paylaşımlarından haz aldığım ve çok öğretici bulduğum hesapların, hatta sadece öğretici bulmakla da ilgili yaşam enerjisini çok sevdiğim hesapların gönderilerine mutlaka etkileşim verdim. Mutlaka yorum yazdım. Mutlaka aldım, ara ara story'imde paylaştım. Çünkü bu bir dayanışma işidir de aynı zamanda. Herkes kendi güzel kalbinin ekmeğini yer. Ben bunu 1000 kez söylüyorum. Ben güzel kalbimin ekmeğini yedim bu Instagram'da. YouTube'da da inşallah olacak. Herkes yesin istiyorum. Ve kolay fark ediyorum. Yani şimdi mesela storylerinde işte ben takipçi sayılarıma sevinirken hiç kimse bu kadar sürede büyüyemez. İşte şişirme hesaplar, parayla satın alınan hesaplar diyenleri de arkadaşlar elbette ki unutmuyorum. Yani ben de bir insanım. Hiçbirimiz robot değiliz. Bazen öyle mesajlar alıyorum ki diyorum, beni herhalde arama motoru zannediyorsunuz. Yani öyle takipçime söylemiyorum ama kendi kendime diyorum. Bizim bir insan olduğumuzu unutulmasın lütfen. Bakın, insanız, etten kemikten yapılmışız. Hepimiz farklı görüntülere, farklı dünya görüşlerine, farklı yaşam enerjilerine sahip olabiliriz ama bu işe çok emek veren insanlarız. Emeğimizin karşılığını elbette ki almak istiyoruz. Birçok video var sırada çekmek istediğim. Konuları sıraladım. Bu benim ilk videom. Eğer gerçekten buraya kadar sabredip, dinleyip, merak edip izlediyseniz, klişe olacak ama beğenin, abone olun, paylaşın, arkadaşlarınıza gönderin. Ama birbirimizi sevmeye devam edin. Çünkü en önemli şey bu hayatta o ve insan biriktirmek. Şimdilik hoşça kalın. Çok teşekkür ediyorum. Ve videomu izledikten sonra eğer buraya atmışsam da kendimi tebrik ettiğimi, böyle kocaman kocaman kutladığımı da bilin. Hoşça kalın.